Namhlanje amabandla ohlukeneyo kumasipala oMbaxa weNelson Mandela Bay abambe umngcelele osuka eNjolo usingise eCoastin ngelilwela ukusetyenziswa gwenxa kweziyobisi kunye nokulwela iziganeko zolwaphulo-mthetho ezithande ukuqatsela kulo masipala. Ukanti osecaleni kwam nguPastor Zaza Kweyama lozasichazela banzi malunga nalo mngcelele bekabamandla walo masipala weNelson Mandela Bay bembambile nje namhlanje. Pastor, siyakwamkela kwiMpuma Kapa TV. Benifuna usichazele ngesona sizekabani sokuba namhlanje ningamabandla ohlukeneyo kumasipala oMbaxa weNelson Mandela Bay enithe nawubamba namhlanje. Ngaba mhlawumbi yintoni esona sizathu? Nkosi msasazi wami. I-reason yoba silapha namhlanje singabefundisi namabandla namalungu amabandla lapha eBhayi kwazakhele Zwide New Bright. Siphakamela into yobana sinomithandazo esizawuyenza apha eBhayi ukuya kwindawo ekuthiwa abantwana basirobha apha elokishini bogqiba kwabo bayo-exchanger nge-drugs ne-firearms eCoastin. So apho siyakhona ke ngoku sine-petition ethi sanele, i-petition ethi asikwazi ukuphila ngoloyiko emakhayeni emini ebusuku kuyafana siyoyika kunye nabantwana bethu. Also our schools are not safe, also our churches kuyangenwa kuxhonyiswe umfundisi nabazalwane silaliswe phansi kuthathwe izinto zethu ngesihluthu. Bayasithuka even in the process yoba besirobha abantwana bashiya si-traumatized. So we feel ke ngoku as the church ukuthi ngoku nathi lixesha loba siphakame njengabantu abakholelwa kuThixo, abakholelwa ukuba esi sixeko esi bikathi sisixeko esibizwa ngoba it's a friendly city because besingabantu abathi xa kukhona ingxaki siye kuThixo ngomthandazo. Akusabikho apha eBhayi even nezamvuselelo zasekuseni ngecawa amabandla ngamabandla ezenza sivuswe intsimbi nempampampa ulele ebhedini mhlawumbi udiscourage ungafuni ukuya nkonzweni. Ngoku amabandla yoyika siyoyika ukwenza i-outreaches ngelo xesha abantu bophukile badinga uThixo badinga umthandazo. That's why silapha ke namhlanje because sifuna ukuba nomasipala makangenelele kule into. Sizawuya phaa into esiyisayo yi-petition kubantu bakwamasipala nokhansila waseCoastin siyothi nazi izikhalazo zethu, sicela uba sisebenzisane ukuze kubuye uxolo nobunye nothando esixekweni sethu. Pastor, ngaphandle komasipala ngaba mhlawumbi ngawaphi amanye amasebe karhulumente athe ancedisa kule march yokunikezela ngepetition namhlanje? Amasebe siwalindileyo ngoku ngutrafiki ebelapha but kuba abantu besafumane ngofika bakwazi ke ngokupaka apha bathe bazawubuya. U-SAPS no-SANDF nawo ngamasebe esicele ukuba for i-control na for i-safety yethu sicela baba bekhona. So ngoku sizawuthi xa sihamba phaa sibe sikhokhelwa zii-traffics. Okugqibele Pastor, benifuna uqonde ngaba mhlawumbi eliphulo nilenzayo nisizaqhubekeka nilenze ukuqinisekisa ukuba ngaba iziganeko zolwaphulo-mthetho nisiphula nengcambu kulo masipala? Luphulo esiliqalayo oluzoqhubeka until we see change, until we are safe, until we can come back to Empuma Kapa TV sizothi hayi ke siyawubona umsebenzi wala match ngoku kungcono. Eyona nto siyifunayo sifuna u-eliminate i-crime, asifuni nokulwa naba bantu baphaya. Sithethe nee-authorities zabo ukuba asifuni ukuya thina ngokwethu singabahlali but sifuna uba i-go between yethu ibe zii-authorities zaseCoastin to say siyayazi le nto yenzekayo and sanele yiyo ngoku. Enkosi kakhulu ke Pastor. Lo ke babukeli beMpuma Kapa TV nguPastor Zaza Kweyama nosichazele ke ngesona sizathu soba namhlanje babambe le march. Nalapho ke babukeli beMpuma Kapa TV basichazela bangabesona sizathu soba babambe le march kukufuna ukulwa neziganeko zokusetyenziswa gwenxa kweziyobisi kunye neziganeko ezithande ukuqatsela zolwaphulo-mthetho apha kulo masipala weMbaxa weNelson Mandela Bay.